Nyob zoo os tij Nkaj. Nyob zoo muam ntxawm. Es kuv xav noog koj tias kuv ua dab tsi txhaum koj, kuv ua dab tsi khib koj, es kuv tus dab laug twg yog tus tso cai koj rhuav kuv phem npaum li no? Koj tseem tias kuv muab kuv lub cev coj mus pauv Tsheej tus txiv nyuj, es koj leej twg yog tus tso cai rau koj ua li no, es koj yuav muab kuv rhuav phem tag npaum li no rau saum lub ntuj online no? Kuv teb koj me muam na, vim rau qhov tias koj hab wb ces ncauj pauv ncauj, vim rau qhov thaum kws peb tus muam has rau koj tias koj tau nws 600 nyiaj es koj tsi xaa khoom rau nws no ces kuv tuaj has thaam li me ntsis rau koj ces kuv tsi yog tshev koj, tab sis koj cia li tuaj tas kuv yuav poob tom qaab plab tsheb tab xi lauj, kuv yuav pluj yuav tuag yuav ub ua ub no, koj tshev nyav nyav ces kuv kuj tswj tsi taus ces kuv tub tuaj cheem kwv Tsheej Muas me ib yam. Nyob zoo rau peb ib tsoom phooj tsoom ywg nyob rau saum huab saum cua na, tsoom phooj ywg na yom. Ntawm no ces kuv yog Liaj Xwm Faj nyob rau zos Ntxwv Os, xav Noog U, Diam Npias Doo, teem Diam Npias na, tsoom phooj tsoom ywg na yom. Tsis muab hais kuv qhov chaw nyob no no ces ib yam li uas nej yog tub YouTube muaj ib tug muab kuv rub coj los tso hais rau tom YouTube tab sis nws tseem tias kuv nyob Mes Kas no na yom, tab sis kuv tsis yog nyob Mes Kas, kuv nyob rau Nyab Laj teb txom txom nyem li no xwb no tsoom phooj tsoom ywg na. Kuv tawm tuaj ntawm no ces kuv tuaj hais txog rau ntawm uas nyuag kwv Nkaj Ham thiab tus nyuag ntxhais Nkauj Ntxawm Faj nyob rau npab Ia Xeeb Las na yom. Ib qhov teeb meem uas nim no nej twb yeej hnov ua ntu zus los mus lawm yom, ces kuv ho yuav hais li no na me kwv Nkaj Ham na. Uas hnub koj tawm los mus hais ntawd mas muab mloog mas koj kuj hais muaj kheeb muaj khawm muaj paus muaj ntsis, ua li hais muaj Ntxawm cov nus muaj ib tug hu xov tooj tuaj qhia Ntxawm nim no lub qe rau koj no na yom, ces koj kuj muab piav paus rau ntsis ua li ntawd. Ces qhov no kuv tsis hais, kuv tsuas hais li no xwb vim tias peb sawv daws puav leej tau hnov txhwb hnov txhua lawm. Li ntawd me Nkaj Ham na, ces sawv daws cov tub YouTube kuj muab rub coj mus tso rau tom YouTube ua ntu zus no yom, ces ntshe Ntxawm ho hnov ces Ntxawm thiaj li ho hu xov tooj tuaj rau koj na yom, raws li qhov uas neb sib tham hauv xov tooj no na, ces kuv muab hais no na me kwv na, tsis yog kuv yuav tuaj ntxawm tog es kuv yuav nias koj na yom. Yog tias muaj tus uas nim no Ntxawm tus nuv los tsis paub yog leej twg kuj xij, tsis yog nws cuab nws xeem kuj xij, tab luag hu xov tooj tuaj luag muag xeem muag npe yeej muag tau kawg. Tab sis mas muaj tiag tiag no ces kuv xav tias muaj tiag tiag no ces tej zaum ntshe koj twb muab kaw tau cov lus tseg ua pov thawj thiab. Ua li ntawd, ces Ntxawm hu tuaj no no ces koj muab qhov ntawd tso kiag Ntxawm mloog xwb ces yeej tsis muaj ncauj muaj lus dab tsi ntau lawm yom. Tab sis Ntxawm hu tuaj nug koj no no ces raws li koj ho teb Ntxawm cov lus no ces lwm tus tsis paub tab raws li ntawm kuv xav xwb na yom. Raws kuv xav li koj teb Ntxawm no no xwb no ces ua li hais no, Ntxawm thiab koj tus muam, koj tus muam tau yuav tshuaj ntawm Ntxawm, ces nim no Ntxawm ho tes ua li cas ua ces nim no koj tus muam thiab Ntxawm cia li ua teeb meem ces koj kuj twb tau los mus hais ib zaj thiab ua li ces Ntxawm ho cem koj mob mob foob ntxeem koj mob mob thiab no na yom. No ces nws yog li no no ces muab xav qhov no los mus no ces koj cia li tsis muaj pov thawj lawm na yom, cuag li tsis muaj tus uas koj hais tias lawv hu xov tooj tuaj qhia rau koj no na, ib koj thawj zaj video koj coj los tso tawm es sawv daws tau muab rub coj mus tso hais rau tom YouTube no yom. Ces koj cia li hais tsis muaj chaw rau, koj cia li hais tias ncauj pauv ncauj xwb no yom. Qhov no mas kuv mloog tsis yog ncauj pauv ncauj me kwv Nkaj Ham os, qhov no mas koj twb hais tias muaj Ntxawm cov nus muaj ib tug hu xov tooj tuaj ntag no mas txaus ntseeg kawg na, mas muaj paus muaj ntsis muaj kheeb muaj khawm ces cov tub YouTube nyob rau saum huab saum cua los yeej hais tias muaj li ntawd tiag tiag no na me kwv Nkaj Ham na. Tab sis zaum no neb tham neb cov lus hauv xov tooj no no ces koj cia li nrhiav tsis tau pov thawj na yom. Nws yog li no no ces kuv hais rau me kwv Nkaj Ham na, yog tias nws tsis muaj tseeb li koj hais raws li uas nim no cov ncauj cov lus koj hais tias ncauj pauv ncauj xwb no mas kuv xav qhov no mas cov uas koj zaj uas video koj muab tso tawm es sawv daws muab rub tom YouTube tham thoob ntuj thoob teb no mas qhov no mas koj koj tswv yim xwb os. Vim Ntxawm neb muaj teeb meem lawm ces neb yog yeeb ncuab lawm na ces koj ua luag hais tias nyuj rog sawv daws nog nyuj ntxaug sawv daws nkaug no na ces thaum no ces Ntxawm ho muaj teeb meem nrog Tsheej Muas thiab ces koj ua koj tswv yim muab tham li no los mus xwb. Hiam rau Ntxawm xwb no, qhov no kuv hais ncaj qha ntawd yom, peb luag tias nrab neeg hais nrab lus xwb na yom, ces yus tsis tuaj koj tog tsis tuaj Ntxawm tog no peb hais raws li qhov tseeb xwb na yom. Ces hais raws mloog koj cov lus koj teb Ntxawm mas yog li no na me kwv Nkaj Ham na, yog li no ces Raws li kuv xav mas nws yuav kom tas ncauj tas lus mas ntshe koj yuav tau ua ib zaj video coj los mus tshaj tawm tso rau saum huab saum cua hais tias tsis muaj koj ua koj lus koj hais xwb vim neb muaj teeb meem lawm. Es koj npau taws es ntxawm lub ncauj los nim no cem neeg los tsis cem raws li qhov ncaj qhov ncees sawv daws mloog tau, nws cem cem mob mob, cem pim cem qau qhov dev qhov npua, cem foob txeem ua ne koj thiaj txhob txwm ho ua ib zaj lus no coj los mus hais rau ntxawm thiab, es kom sawv daws nkag siab tias tsis yog koj tsis muaj ib tug hu tuaj rau koj tab mas koj tsis kaj koj no, kuv xav tias no thiaj ua tas no me kwv Nkaj Ham na. Yog koj tsis ua no ces ntshe yuav tsis tas na me kwv na. Yog tias muab hais tag nrho vim qhov luag hais tias lub zoo koob ces laj tes taw tab lub tsis koob ces tib pliag ntshis yom, ces nws nrov mus thoob ntuj thoob teb ntawd na. Yog peb muab tso saum huab saum cua na no ces kuv xav qhov no mas txawm tias ntxawm ho muab hais hiam li rau koj, koj tsis muaj ua li ntawd no kuv saib koj yeej yuav tsis tau kiag os, ho tsis hais kuv tus twg peb leej twg los yeej muaj siab muaj ntsws ib yam nkaus li, tsis muaj neeg yuav tau. Yog qhov peb tau cem tau hais peb muaj lawm ces qhov no ces tsis hais li cas mas muaj tsoom zeej sawv daws muaj cov tub huab tub cua tub YouTube no puav leej hnov tag hnov mus thoob ntuj thoob teb no mas ib yam ntxawm tau cem tej comment rov rau lawv thiab tau cem leej twg ntxawm cem mob mob ntawd thiab cem qhov dev qhov npua. Nyob zoo rau kuv ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, zoo siab hnub no kuv rov qab tau los ntsib nej dua nyob rau daim khiv no. Ntxawm Faj thiab uas Ntxawm Faj cov phooj ywg ua plaub ua ntug ua xaiv ua lus no na, Nkaj Ham Nkaj tsis Ham no qhov no kuv tsis paub li na yom, tab sis mas kuv xav tias peb tso tseg tau lawm os cov me viv ncaus thiab cov me tub huab tub cua, txoj me kev ua tsov ua rog nyob rau hauv YouTube no xwb ces txawm ua los yeej tsis paub tag tsis paub kawg tsis paub xaus li na yom. Es nyias rov qab hlub nyias tus kheej thiab nyias rov qab paub txog nyias tus kheej hais tias peb qhov phem phem peb txhob muab coj los nthuav rau hauv no na yom, es peb thiaj muaj koob thiab thiaj nrov npe os. Yog hais tias li no ces peb txaj muag rau lub teb lub chaw, txaj muag rau zej rau zos, rau luag lwm haiv neeg nyob txawv teb chaws na. Cov me phooj ywg es nej sawv daws ho los koom ua ke thiab los mloog lawv cov lus ua ke tag lawm nej xav li cas xwb.